Apo nan One Tina takuikkan sayang? Batua sayang. Bungo cinto ko layu hati den kameh, nan den harokkan manyiram uda surang. Sajak umua maningkek labiah tigo ampek, badan dak lamak, lah takuik lalok surang. Jikok itu nan kini adiak takuikkan, malin kan datang manyiram bungo adiak. Rindu lah lamo samo ditangguangkan, sajak Gunuang Marapi. Sajak Gunuang Marapi, baa? Sajak Gunuang Marapi ko sagadang talua itiak lai batua mato One Tina tu. Ndak mungkin ndak cayo awak doh. Ah, cubo caliak One Tina sagadang tu, ah. Ndak cayo awak doh. Ayo ka tarak mato One Tina mah. Iyo tu mangko awak barubek. Ah, barubek lah baru. Ayo, ah, ulang tadi. Sajak Gunuang Marapi. Ndak lulus. Baa kok ndak lulus? Mungkin alun kawin. Oh, bito. Kalau alun kawin, rancak lah alun kawin lai. Sajak Gunuang Marapi ko lah pacah. Sajak Gunuang Marapi. Anjo berang lah kawak caliak mato. Je, tu mangadang lo matonyo lah dikecek-kecek kato itu. Gadang-gadang mato lo, kai. Iyo. Sagadang talua itiak. Asik. Hei, agiah den. Ah, goyang, goyang ka kiri, goyang ka kanan, kanan kiri, goyang kanan ka kiri, pinggulnya digoyang. Putantin, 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 putar pinggang, aduh, tu nyo. Ah, eh, ha. Agiah den. Emangnya mak ayam di gituan? Sah, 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 sah. Bungo cinto kok layu hati den cameh, nan den harokkan manyiram uda surang. Sajak umua maningkek 34, badan dak lamak, lah takuik lalok surang. Jikok itu nan kini adiak takuikkan, malin kan datang manyiram bungo One Tina. Ah, lah babunyo. Rindu lah lamo samo ditangguangkan, sajak Gunuang Marapi Tin, sagadang talua itiak. Ah. Ondeh mandeh, sabana sero, sabana lasuah kalau awak balagu ko, nak, ah. Tapi indak ado tepuk tangan doh. Awak mintak tepuk tangan yang hadir di studio Padang TV di malam ko. Ah, tu ai. Oke. Baribu tepuk tangan Entin. Nan tepuk tangan malindoakan masuak sarugo, nan indak namuah tepuk tangan. Ndak dapek jodoh. Ndak jadi kecek tu kayak itu. Awak tetap berbaik hati. Tu tasingguang lo Entin tu kan dapek jodoh tu. Iyo. Ndak tasingguang doh. Oh, Entin dapek jodoh lah. Ndak. Oke lah, dunsanak, di ma sajo barado pado malam kini ko, ha? Kito kembali basuo di Malam Bagurau Padang TV. Ah, tepuk tangan. Yeay, luar biaso. Nah, tapi semangatnyo malam ko, Entin, Entin. Kini ko samo sia di malam ko, ko? Kini ko awak basamo Ismi. Ismi, Ismiku, bukan? Hah? Ismi ko kepanjangannyo apo? Ismi, lai jaleh. Kismi, Ismi. Is, is. Ismi. Ikatan. Ikatan. Iyo. Saudagar. Ha. Muslim. Ha. Indonesia. Akak lai tantu tu. Ah, ma tepuk tangan aja dulu. Itu Ismi, ndak Kismi. Ko kancang ka cium-cium siapa, One Tina ko? Ndak ado doh. Eh, cuma dia tu, tu. Kami ndak tantu doh. Eh, ado, caliak, ado Pak Budi Syukur. Ketua ISMI Sumatera Barat. Wah. Ma, tapok tangan untuk Bapak Budi Syukur. Tapi, oh, caliak nak. Pak Syukur ko wajah tambah lamo. Pak Syukur mah kah? Cerah sih. Iyolah. Jadi ajok basyukur kepada Allah. Iya. Ha, tambah lah nyo budinyo elok. Jadi, budi ko nyo basyukur kepada Allah. Jan batuk-batuk Entin di siko. Yo, kan betul. Ndak ado urang maajak bicara. Awak se bicara sorang. Oh, jadi batuak tu manandon Pak Budi Syukur ko langsung mangijik Ontin begitu? Oh, ndak bisa model itu. Ado pulo. Iyo, langsung se wak imbau ka muko. Langsung kami imbau ka muko. Langsung kita undang, kita beri aplaus yang meriah untuk Ketua ISMI Sumatera Barat, Bapak Budi Syukur. Ah, langsung Pak ka muko, Pak. Assalamualaikum Pak Budi, apa kabar Pak? Iya, Monggo Pak, silakan duduk. Ndak usah salam jo Ontin Pak. Monggo baa lo Pak, ko basuruah ko ah. Ndak beko Ontin, beko malakek lagi nyo. Kijok Ontin tu. Silakan dinikmati menu-menu nan alah talatak ya Pak. Kemudian Ontin, ado pulo sekretarisnyo. Sekretarisnyo? Sekretarisnyo Bapak Muspi Yendra. Ndeh, ya Allah, nan paling gagah tadi tu rupo mah. Langsung ka muko. Nan gagah tadi tu. Langsung ka muko, suruah ya kah? Iyo, langsung. Langsung, Pak. Ah, deh. Langsung sakali. Lubuk basuang banda bakali, langsung imbau sakali. Ya. Eh, jan manyingguang lubuk basuang. Malam, Pak. Apa kabar, Pak? Salam kalian, Pak. Ah, duduk, Pak. Alek, Pak, tu. Ya, selamat datang pulo untuk Apak nan baru datang, ya. Ya, silakan, ya. Selanjutnya, Da Malin. Apa duo sudah dulu? Ado Bang Imung. Bang Imung? Bang Imung langsunglah undang ka muko. Langsung undang sakali? Langsung undang ka muko. Oh, boleh. Jadi presenter ko ndak buliah duduak tagak kiri kanan. Ibaratnyo wakil. Itu ah, nan baru tibo tadi itu ah, udah ganteng. Ndak nampaknyo dia pakai masker. Iya. Langsung saya undang. Ah, tu ah, kalua langsung. Sia namo ko yo? Sia namo ko Anting yo? Ah, itu mangkonyo. Ah, itulah. Langsung saja kita panggil ka muko. Beko awak perkenalan dengan beliau. Silakan, Pak. Nah, silakan, Pak. Apa kabar, Pak? Sehat, Pak? Ande. Ontin, Pak. Iya. Ontin yo, Pak. Lelok jan bacakak tigo nak, Pak. Mangalo nyo ko bacakak do Ontin, Pak? Indak, bagi se samo banyak. Lain Ontin, gue. Ah, tepuk tangan dah dulu untuk seluruh, termasuk ketua, dan juga malam ini juga ada pengurus-pengurus dari ISMI yang datang malam ko. Nan kamek-kamek, nan rancak-rancak. Iyo, batua sakali. Dan kita juga diiringi samo penyanyi-penyanyi Minang. Ado pulo Andrea. Ado Andrean. Ado Bang Jum Sikumbang, Bang Jum Sikumbang. Ida Monica. Ma ado Ida Monica, ma Ida Monica tu. Tu ha, Puk Palembang mah. Puk Palembang bia gapuak ndak pamberang. Ado Uda Febian bagai yang baru tibo tu. Iyo. Ha, tu. Jadi malam ko awak kebanjiran artis, tapuak tangan dulu nan meriah sadulu. Iyo, bana yo, sabana sero. Awak langsung se awak tanyo-tanyo ka Pak Budi ko tu, Pak. Boleh, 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 boleh. Ontin piliah, Ontin piliah nan mano? Kiri, kiri. Malin piliah di kanan, kanan, kanan. Oh, betul. Biar Ontin piliah siko se lah. Ah, tu tahu nan mudo salah situ tu, yo. Malam, Pak Budi Syukur, apa kabar, Pak? Silakan, Pak. Selamat malam. Malam, Pak Budi. Alhamdulillah, selamat malam para pemirsa Padang TV di mana saja berada, dan juga yang berada di studio. Pak Budi, di samping Pak Budi ado sekretaris awak. Selamat malam, Pak. Iya. Pak Musmiendra, Pak. Selamat malam. Apa kabar, Pak, malam ini, Pak? Sehat, Pak? Alhamdulillahirabbil alamin. Ko kalau Malin caliak wajah Pak ko masih mudo, pasti umua Pak 23 nah, Pak. Eh, indak, Da Malin. Ah, bara tu? Mak nakok-nakok se mah. Ontin inyo se samo sakelas jo anak Ontin 14 umua baru. Terlalu bana Ontin. Hah? 13 umua, eh. 13. Ma, tepuk tangan lah, cok, Pak, dek diam anok sajo sadonyo, ah, tu. Iya, silakan lanjut, Pak. Dan di sebelah Ontin. Ya. Ah, tanyo cek lah, Ontin. Kalau boleh tahu, sia namo, Pak? Selamat malam, pemirsa Padang TV dan pengurus semua, ya. Perkenalkan, nama saya Sepris Yonaldi. Pak Sepris? Yonaldi. Iya, kalau di ISMI posisinya sebagai apa, Pak? Sebagai ketua bidang. Ketua? Bidang. Eh, ketua Minang, oh, hati-hati, Untin. Hah? Ketua bidang? Ketua Minang yang mana? Ketua bidang. Bidang. Minang tu bidang. Mangkonyo talingo tu dipasang. Malin kecek bidang, kecek Malin tadi ado bidang. Bidang kan, Pak, yo? Ya, ketua. Talingo Untin di ma tak, eh? Anyo, Pak, tanyo ciek, Pak. Di Saudagar Minang ko, istilahnyo apo-apo sajo bidangnyo gitu. Oke. Mungkin nanti Pak Ketua yang akan menjelaskan. Ya. Intinya adalah kita memang menggerakkan bagaimana usaha mikro, kecil, menengah tumbuh dan berkembang. Sehingga apa menjadi program unggulan kepala daerah kita untuk menghasilkan 100 ribu millennialpreneur bisa kita capai di tahun 2024. Luar biasa. Luar biasa sekali. Berikan aplausnya dulu, pemirsa. Baik, terima kasih, Pak. Oh, Ontin, kalau Malin langsung se ka Pak Budi dulu. Oke, lanjut. Ya. Pak Budi. Siap. Malin mancaliak malam kini ko malam bagurau basamo Ismi, Pak. Kalau Pak manilai acara ko baa ko, Pak, gitu. Sebelum wak bincang-bincang langsung masuak ka Ismi bana, Pak, gitu. Dah? Ya. Ya. Terima kasih dulu kepada Padang TV, ya, yang telah mengundang kami dan ikut berperan pada acara Malam Bagurau ini. Kami mengucapkan terima kasih dan perhatian kepada Padang TV. Kami hadir di sini, seperti hadir di sini tadi, samping saya Pak Musfi, sekretaris, Pak Septri, selaku ketua bidang, dan juga banyak yang hadir, hadir Bapak Rinto Wijaya. Iya. Ini yang di depan, Ibu Yurdaningsih juga. Yang mana, Pak? Ibu, bisa diulang lagi, Pak, nama orangnya, Pak? Yang Bapak Rinto Wijaya yang di depan. Ya, silakan berdiri, Pak. Berdiri, Pak. Langsung lambaikan tangan, Pak. Ya. Iya. Kalau di belakang Bapak? Kemudian yang di belakang beliau Ibu Yurdaningsih. Ibu Yurdaningsih. Ini saudagarnya iklan, jadi kami istilahnya saudagar, ya. Baru mulai. Saudagarnya untuk cetak mencetak tu ibu itu. Oh, cetak. Yang di depan ni saudagarnya untuk gas menggas itu nih beliau ini nih. Oh. Agen LPG. Kalau habis gas datang saja ke rumah Pak. Kemudian juga Ibu Yusni Elma yang paling cantik di depan ini. Iya, halo, Ibu Yus. Ini saudagar air. Ya, saudagar air, Aiga. Ya, air Aiga. Jadi kalau yang, Aiga. Ya, sayang ini harusnya Aiga nih mereknya. Iya, iya. Ini belum dikasih merek ya, Bu, ya. Iya, pantas, Pak. Aiga. Betul, ya. Jadi air pegunungan Aiga yang di Kayu Aro ya, di Solok, itu beliau ini saudagar air. Jadi macam-macam kami ada di sini saudagar. Kemudian ada lagi saudagar VCO, saudagar minyak kemiri, dan saudagar sini Ibu Tina, Ibu Martina. Namo siapa, Pak? Ibu Martina. Ibu Martina, selamat malam, Ibu. Martina, iko Martini. Ya, ini di sebelahnya kami ada pula saudagar konsultan politik, ada pula di sini. Ya, Bapak Indrayadi. Jadi, kita ini bukan hanya sekedar menjual, mengkoordinir teman-teman menjual barang jelas saja, enggak. Ini ada pula yang di belakangnya. Nah, kemudian di belakang lagi Ibu Yet, ya. Ini juragan rendang. Wow, mana rendang ni, bawa rendang, Bu? Juragan rendang, ada bawa rendang? JMK rendang. Ada. Ada. Ya. Ya, siapa lagi? Ya. Ya, siapa lagi, Pak? Ada, masih ada anggotanya? Ya, jadi sementara kami perkenalkan seperti itu. Jadi kami di Saudagar Minang ini, saya saudagar Muslim, ya, Ikatan Saudagar Muslim Seluruh Indonesia. Itu bergabung beberapa saudagar-saudagar dari semua jenis bidang-bidang usaha. Mulai dari yang besar sampai yang kecil, ya. Nah, kita ini di sini merangkum teman-teman itu, sehingga dengan ISMI ini kita bisa mempromosikan usahanya, membinanya, ya, memberikan supportingnya, kemudian juga masih banyak tugas-tugas kita lain, sehingga antara sesama pedagang muslim ini, mereka itu nanti akan tumbuh dan berkembang, ya, di bawah dukungan dan supporting dari ISMI. Nah, ini yang Iya, luar biasa sekali. Ya. Kalau boleh tahu, Pak, ada berapa anggota ISMI ini semuanya? Ado bara, Pak, itu? Onde, kalau itu anggota memang banyak, tapi memang kita karena masih baru di Sumatera Barat ini, ya, kita masih belum semuanya kita data, ya, karena ini baru belum sampai berapa bulan lah, kami dapat ditugaskan oleh Ketua Umum ISMI, Bapak Doktor Ilham Habibie, baru kini dilantik kira-kira 4 bulan yang lalu. Nah, oleh sebab itu kami sekarang sedang konsolidasi ke daerah-daerah. Jadi kita berharap ini semua pengusaha-pengusaha kecil dan menengah ini kita ajak bergabung dari ISMI. Karena bergabung dari ISMI itu mereka itu tidak bayar apa-apa, ya, karena kita sebagai kewajiban moral, nah, dari ISMI ini agar mereka ini tumbuh dan berkembang bersama-sama. Nah, kira-kira itu moto kita itu. Ya, Pak Budi. Kalau malincaliak ko, kan ado usaha situ, ado nan ketek, ado nan gadang, Pak. Ya. Kalau mode-mode Malin nan ketek-ketek ko lai bisa dibantu dek ISMI ko, Pak? Oh, bisa. Jadi artinya yang ketek-ketek ko dibantu, dibantu artinya kita bantu, Bantu doa, minimal manajemennya, minimal dibantu membeli barang-barangnya, ya. Ada yang pengusaha-pengusaha kecil kita bantu, kita ajak teman-teman belanja di situ, ajak mempromosikannya. Iya. Ya, pokoknya bantu tu macam-macam. Bantu Artinyo, nan gadang ko ndak maraso di ateh doh. Nan ketek ndak maraso di bawah, saliang bantu mambantu. Itu nan batua. Iyolah. Tapi kalau Ontin Malin caliak ndak bisa model itu, bia Ontin gadang, nan badan Ontin, Malin ndak ka bantu Ontin doh. Batua. Tio, rugi Malin. Tolonglah, Cik, ah. Bantulah, Cik, ah. Promosikan anak ayam ko, Cik, ah. Manga anak Ontin ni promosian jadianyo? Anak ayam baru manateh baru. Oh iyo, lupo Malin, Pak. Ontin ko punyo usaha ketek-ketek mangumpulkan kuciang tetangga, Pak. Jadi, pengusaha-pengusaha besar diminta untuk menjadi bapak angkat dari perusahaan-perusahaan kecilnya. Kemudian memberikan bantuan-bantuan manajemen. Kan seperti ada sekarang ini perusahaan-perusahaan besar Sumatera Barat kan sangat banyak. Nah, kalau mereka ini menyalurkan, ya, memberikan kesempatan kepada pengusaha-pengusaha kecil yang di lingkungannya untuk menjadi suppliernya, apa dan sebagainya, ini kan juga, inilah peran-peran kita dari ISMI, sehingga mereka itu tidak merasa sendiri dan tidak merasa kehilangan. Ya, Pak Budi, satu pertanyaan, Pak Budi. Ya, siap. Pak Budi, kan ISMI ko tagaknyo baru deh, Pak, ya? Lah bara tahun, Pak, kiro, Pak? Di Sumatera Barat ini baru beberapa bulan baru. Sabananyo ide ko, ide pertamo tagaknyo ISMI ko carito saketek, Pak. Bia pemirsa Padang TV di rumah mancaliak pulo ISMI ko baa partamo mulonyo, Pak, gitu. Siap. Jadi, sebenarnya ISMI ini sudah terbentuk sejak 2013 di Jakarta, ya. ISMI ini sudah ada, ya, dan sudah berdiri dari beberapa provinsi yang ada di Indonesia. Nah, cikal bakal dari ISMI ini adalah satu bentuk organisasi pengusaha Muslim yang didirikan oleh empat organisasi besar. Pertama sekali, yang pendirinya adalah Muhammadiyah, yang kedua adalah NU, yang ketiga adalah MUI, yang keempat adalah IJMI. Jadi, ini organisasi besar yang didirikan oleh bapak-bapak tersebut, yang semuanya tokoh-tokoh nasional. Ada pendirinya di, Sandiaga Uno ikut di dalamnya, Bapak Ma'ruf Amin juga ikut, Jusuf Kalla juga ikut, semua mereka tu pengurus besar di pusatnya. Kemudian baru dibentuk di daerah-daerah. Kebetulan, ya, di daerah mungkin terjangkau oleh pengurus pusat itu mencari tokoh-tokoh yang bisa membesarkan ISMI di daerah masing-masing, ketemulah dengan kami-kami ini. Ya, diberikan, ditanya, bisa nggak mengembangkan ISMI di Sumatera Barat? Alhamdulillah, karena kami ini sudah biasa untuk hal-hal seperti ini, ya, kami menyatakan siap dan bersedia setelah minta informasi dari kawan-kawan. Alhamdulillah, kawan-kawan ini bersedia semuanya untuk bergabung di ISMI. Dan kemudian kami dilantik dalam bentuk, dalam acara Rakernas di Bandung. Ya, kira bulan Desember yang lalu. Wah, sehingga dilantik langsung oleh Bapak Ilham Habibie di sananya. Jadi, karena ini, setelah itu langsung kita bergerak. Ya, langsung konsolidasi dengan teman-teman dan juga tidak lupa mempromosikan produk-produk saudagar ini, gitu. Iya, artinya, Ontin, Pak Budi. Ya. Ruponyo memang ISMI ko bekerja untuk masyarakat semuanya. Bagi yang punyo usaha-usaha ketek, ndak paniang mikian tu, dibantu dek nan gadang. Iyo, model itu awak jadi, Iyo itu. Tapi ko semakin hangek apa pembicaraan awak malam kini ko. Tapi ngomong-ngomong, Tin, oh, caliak Pak Budi ko sebenarnyo, kan wajahnyo cerah berseri, sesuai dengan namonyo Pak Budi Syukur. Iya. Punya budi luhur, sering bersyukur kepada Allah, pandai pulo balagu lai. Alhamdulillah. Betul. Iya, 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 iya. Beko wak minta apak tu balagu, ya. Nah, Da Malin. Kamari dulu. Pindah Malin kamari. Iya, sebelum awak lanjutkan perbincangan awak, ado pulo basamo Pak Muslim. Pak Mus. Maaf, iyo, Pak Mus, ado pulo Pak Sepri. Ha, lai tahu Da Malin. Kini ko awak banyak kedatangan artis-artis dari Kota Padang, artis Minang. Kini awak langsung awak minta penyanyi awak dulu tampil nan pertamo. Nan pertamo sia dulu? Kalau ndak salah, iyo Andrea. Andrea ko anak sia kini ko? Andrea ko anak salah seorang legendaris lo bantuak di Kota Padang ko. Maksudnyo legendaris ko? Iya. Urang lamo artinyo. Iyo, urang lamo. Ah, langsung sajo awak tanyo langsung, awak langsung minta adik. Ya, kita panggilkan Andrea untuk tampil berikutnya. Dunsanak-dunsanak di ma sajo berada. Lagunyo bajudul Uda Tapacik di Hulu, Denai Tapacik di Mato. Ayo mode tu. Ah, ya, konyo. Ah, konyo dunsanak maju stek lai, nak. Ah, maju stek lai, ya. Ah, tu ah, nampak. Tadi kalam se. Halo, Andrea. Halo, Andrea, apa kabar, nak? Lai pandai bahaso Minang, nak? Alhamdulillah, lai. Lai. Lai bahaso Jepang lai ngarati? Enggak. Oh, no, gitu, co. A lagu no, he? Lagu a? Lagu Uda Tapacik di Hulu, Denai Tapacik di Mato. Uda tapacik di hulu, denai tapacik di mato. Baa ko mode tu, nak? Parah bana nasib Andrea mode ko. Uda ko nyo selingkuh. Oh, itu selingkuh. Jan cabuik selingkuh, tasingguang urang sebelah kiri. Nah. Oke, dunsanak, mari kita saksikan suara emas dari Andrea di Malam Bagurau. Bagurau kito samalam ko. Tarunguak hati denai, taseso diri denai, mancaliak uda jo urang lain. Di masalah denai ko, sahinggo uda dutoi, raso tarunguak yo di dalam hati. Tiok denai batanyo, uda taruih baduto, kato nan manjo manjadi babiso. Kini denai manyadari, cinto tak mungkin dimiliki. Rancak bapisah, pado den makan hati. Dulu, dek denai picayo ka uda, jo pujuak jo rayu nan manih, bacando madu. Dek lah ado pangganti diri denai ko, Denai batanyo, Uda taruih baduto, kato nan manjo manjadi babiso. Kini denai manyadari, cinto tak mungkin dimiliki. Rancak bapisah pado den makan hati. Dulu, dek denai picayo ka Uda, jo bujuak jo rayu nan manih, bacando madu. Dek lah ado pangganti diri denai ko, mangkonyo Uda babuek sakandak hati. Uda tapacik di hulunyo, sadangkan denai tapacik di mato. Sananglah Uda baduo jo inyo, bialah luko yo denai bao. Bialah luko yo denai bao. Ma tapuak tangannyo untuak si penyanyi nan rancak bana kan? Alhamdulillah. Ndeh, mako nyo lah bak kecek anak. Kalau mamiliah tu hati-hati. Baa lai, Bak, awak dek cinto. Jan lai licin kaniang, jan rancak urang se. Awak dek cinto, Bak. Lah bak kecek kan, cari namo dek abak, atau kau nak jo abak se. Eh, tu tingga amak awaknyo. Amak awak tu badia lah je. Lagu tu ciptaan sia sabananyo tu? Ciptaan Erwin Chan Manajemen. Erwin? Erwin Chan. Elok-elok lah ngecek. Erwin Chan. Itu Echan gitu. Chan. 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 Erwin Chan ya, Om, oh, ya? Erwin Chan, kan. Iya. Dambo, teman. Oke, terima kasih. Ayo, mode. Oke, terima kasih, mode tu urang balagu, Ontin. Iya. Uda tapacik di ulunyo, iya, bisa denai tapacik di matonyo. Oh. Oke, Pak Budi lah mancaliak tu. Salah suah penampilan adiak tadi ya, ya luar biasa sekali ya. Pak. Wak caliak ka Pak Budi tadi keceknyo nak. Iyo. Dah, Ontin nyo tagak di antara urang nan ganteng-ganteng, gagah-gagah ko ah. Atu Malin siko tagak liak. Ah, dah Malin kan ni lah, di situ duduak ah, tagak ah. Di ma siko? Kok ka ma gai, kok ka bawah pentas sini. Anak Malin di bawah sia lah. Malin dakek apak ko tagak. Ah? Malin siko tagak dakek apak. Duduak bek apak tau. Nah, siko sia tagak dulu. Baa? Ya, Malin ado ka batanyo ka apak ka baa? Ah, Ontin nyo ka batanyo samo Pak Sepri. Ah, tanyolah ka Pak Sepri tu. Oh, Pak Sepri. Ndak, untuang ndak salah sabuik Pak Serpis. Pak Sefris Yonaldi. Oh, Pak Serpis Yonaldi. Ontin. Hati-hati, Ontin. Itu ruponyo, Malin ko kan alumni Taman Siswa ko. Iyo. Pak Rektor ambo takana, ambo. Oh. Dek tadi pakai iko tadi, eh. Wah, luar biasa sekali, nah. Malam, Pak Rektor. Halo, Pak Rektor. Salam, salam Taman Siswa, Pak, salam. Iya. Eh, Da Malin. Da Malin tu di situ lah, dapua Da Malin se urus. Dapua awak lu nan nyo urus tadi. Ya, Pak, kan nak muah dapua diurus tu, ha. Halo, Pak Sepris. Iya, bagaimana? Baa kaba Apak kini, Pak? Alhamdulillah, sangaik elok. Sangaik elok, ya, sangaik sanang leh, sanang teh. Ya, sanang hati. Iya, sabab one. Iya, alhamdulillah. Pak, mako Pak sanang lo ka one lah mode itu, Pak. Sabab mahasiswa ambo, alumni ambo sanang lo nanti ambo. Iyo deh. Ndak, bisuak ko, Ontin lo jadi alumni Apak lai. Jadi Ontin, siap. Iyo deh. Umua Ontin lah bara kini? Hah? Lah bara umua Ontin? Ingin tahu? Ya. Kepo mah. Kalau lah 75 ndak bisa ditarimo di situ doh lai. Pak, ada batasan nggak yang dikriteriakan masuk fakultas tu? Ndak. Semua umur boleh kuliah. Ha, iyo leh. Kalau lah bungkok-bungkok madeko mah lah caro, Pak. Pokok lai namuah, ado kemauan. Nak, ado kemauan. Di situ ada jalan, betul. Modalnya ada kemauan. Iya. Jadi, tentang, kita kembali bicara tentang ISMI ko liak, Pak. Baa parasaan Bapak balah tergabung jo ISMI? Lah bara lamo Pak bergabungnyo? Oke, alhamdulillah, tentu kita sebagai masyarakat yang memang setiap hari bergerak untuk memastikan bahwa usaha mikro itu harus tetap minimal bertahan ya, bertahan, tumbuh dan berkembang. Dan ketika kita diajak oleh kawan-kawan, Bang Budi Syukur, Bang Musfi dan lainnya, ini adalah salah satu berkah karena ini merupakan salah satu wadah memang untuk memajukan terutama para saudagar muslim di Sumatera Barat. Terus, sejak tergabung tu, apo sajo keuntungan yang Bapak dapek? Oke, tentu keuntungan banyak sekali. Jadi ada yang namanya konsep triple helix of innovation. Nah, jadi untuk maju, tumbuh dan berkembang itu harus ada konsep kolaborasi. Apa saja konsep kolaborasinya? Pertama itu adalah industri. Industri itu digerakkan oleh kawan-kawan saudagar. Kalau di sini saudagar muslim. Yang kedua namanya pemerintah. Yang ketiga perguruan tinggi. Jadi ada tiga. Tentunya saya selaku rektor sangat senang sekali ini diajak. Karena memang kerjaan kita adalah memastikan seluruh pelaku usaha dan calon entrepreneur itu harus berkolaborasi. Dan di sini sudah ada wadah ISMI, yang memang ISMI ini salah satu wadah untuk mendorong para saudagar kita ini lebih maju lagi. Seperti yang kita ketahui bahwa Sumatera Barat ini adalah salah satu penggerak dan juga trendsetter untuk pariwisata halal dan juga industri dan perdagangan halal. Tentu dengan keberadaan ISMI ini, ini sangat tepat sekali keberadaannya dan di Sumatera Barat. Dan kita yakin ISMI Sumatera Barat ini akan lebih maju dari ISMI yang berada di provinsi lain. Iya, mana plus tengah semuanya. Nah, ada nggak istilahnya yang saudagar itu seperti apa sih, Pak? Karena Ontin kan jualan bermacam-macam. Apa udah dikategorikan dengan saudagar? Apakah pedagang biasa? Oke, baik. Jadi saudagar itu, jadi kan banyak padanan katanya sebenarnya, saudagar. Ya. Ada berkata saudagar, ada pedagang, kalau awak ada namanya macam-macam ya, ada panggaleh ya. Manggaleh maksudnya, Pak? Panggaleh. Rang panggaleh. Panggaleh. Pelaku usaha. Sebenarnya kalau kita definisikan ke bahasa universal, entrepreneur atau wirausahawan. Ya. Jadi ada peraturan perundang terbaru di tahun 2021. Dulu itu dikatakan bahwa pelaku usaha mikro itu adalah yang beromset atau yang bermodalkan di bawah 500 juta. Hari ini tidak lagi, yang pelaku usaha mikro itu dari modal 1 miliar dan dengan omset per tahun 2 miliar. Dan kalau kita lihat Sumatera Barat, kami pikir hampir lebih 95% itu adalah pelaku usaha mikro. Ada kuliner saji, ada kuliner kemasan, ada industri kreatif, dan ada berbagai macam. Atau pedagang di tepi-tepi jalan itu sebenarnya semua sudah masuk ke pelaku usaha mikro. Dan pelaku usaha mikro itu adalah saudagar. Termasuk Ontih, jualan sate, jualan onde, lapek, godok, Ndak, oh, Pak Rektor. Sajualannyo, itu masuk ke saudagar. Ontin ndak ado manggaleh lapek sate doh. Ontin manggaleh udang, Saudagar. Manggaleh lauak. Saudagar udang, saudagar lauak. Oh, itu. Berarti Ontin bisa diagiah modal, Pak? Bisa. Jan dikecek modal, Pak, minta Pak beko tu mah. Yo minta beko tu mah, Pak. Ontin ko minta, Bapak. Pak, malin satu lo, Pak, di alumni Apak, lai bisa tu, Pak? Bisa. Jadi keberadaan ISMI ini tidak hanya untuk menjembatani penguatan modal. Ya. Tapi yang penting itu adalah bagaimana di saat kemajuan teknologi digital yang canggih ini dan di masa pandemi ini, semua potensi atau sumber daya yang ada itu kita satukan atau kita sinergikan, saling berkolaborasi. Yang kelebihan uang, ayo investasikan ke yang membutuhkan uang. Yang pintar di sisi teknologi digital, ayo bergabung sebagai tim promosi, tim kreatif, dan tim lainnya. Jadi semuanya kita gabung. Jadi tidak terpisah lagi. Makanya saya sebutkan tadi ada namanya triple helix of innovation. Semuanya harus bersatu, berkolaborasi untuk sama-sama mencapai tujuan. Tujuannya apa? Tentu keuntungan, kesejahteraan. Jadi konsepnya seperti itu. Kalau untuk kelebihan modal, agiah ka kami. Mahasiswa ambo banyak yang berwirausaha, bisa Gitu. Dibantu dengan kelebihan modal Onti tadi itu. Oh, kelebihan modal. Ndak Malin. Kalau Ontin ko ndak kalabihan modal doh, Pak. Kurang modal. Kalabihan badan, Pak. Tepuk tangan dulu. Oke lah, luar biasa sekali perbincangan awak basamo Pak Sepris. Ah, beko wak masih ado ka bincang-bincang wak ciek lai ko. Eh, masih banyak lai. Jo sekretaris wak alun lai. Tapi wak tunggu dulu. Ha, tu. Atau, atau. Kan iko wak caliak lah ado pulo nan baju sirah-sirah tu, Ontin, ah. Ah, itu lah jaleh dek Malin tu. Ako yo? Inyo ka manari, nak? Itu namonyo tari sepasang anak-anak, tari Melayu namonyo. Iyolah. Tari Melayu bersama Aisyah dan Rara. Oke. Sanggar Cahayo Bundo, eh. Nah, untuk dunsanak-dunsanak di ma sajo barado, mari kita saksikan penampilan dari adik-adik kita, Dara dan Aisyah, dengan tari Melayu. Melayu. Lah luar biasa sekali ya, guys. Ndeh, santiang sangaik. Ah. Panek, nak? Panek? Ndak. Ndeh. Ah, gampang-gampang. Senyumnyo, senyumnyo kuak babayo bana. Yang Aisyah yang mana? Yang ini. Oh, yang ini Aisyah. Yang Rara yang mana? Yang ini. Kenapa bentuknya sama saja keduanya? Nggak tahu. Hidungnya sama, matanya sama, gelaknya pun juga sama. Dari sanggar mana ini? Cahaya Bundo. Cahaya Bundo yang di Sawahan kan? Iya. Takok dah malin kan? Cubo ajakan saketek gerak tadi yang model ko ko. Kalau paruik dah malin buncik model ko, ko bisa manari. Tadi nan baju ka muko tadi tu kiko jadinyo? Lai buliah ante salang subang, nak? Untuak balagu. Woi, subang urang subang ameh basalang pulo. Oh, ndak buliah dah. Aku nak pulang lai. Oke lah, terima kasih sayang. Makasih, Aisyah dan Dara. Silakan kembali ke tempatnya ya. Dadah. Ya, salam ke abangnya. Ontin. Oi. Semakin malam ko semakin rancak, semakin kamek-kamek. Iya. Masih banyak artis-artis Sumatera Barat yang akan tampil. Iyo, batua bana dah, Malin. Tapi Ontin, Malin langsung pulo. Up, up. Sebelum kita berbincang-bincang manja, sebelum kita saksikan penampilan adik-adik awak, Maksudnya? Kita lewatkan dulu jeda iklan nan ka lalu ko. Ado nan ka lewat. Ada dong. Nan sanak, jan ka kama, tetap di Malam Bagurau Padang TV. Bagurau kito malam ko. Dek tamudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Dek Tamudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Sebelum Madina nyanyi, boleh kirim Al-Fatihah dulu nggak buat almarhum Papa? Sasekali dek Walin deh. Baurek aia mato Entin dinyo nak. Langsung saja kita minta penciptanya, Abang Jum. Iya, nak, nak. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ndak usah sedih-sedih. Iya. Abak Malin kan ado. Abak tiok hari ado menghibur, ganteng lo lai. Manganya jalan model itu, Pak Jum. Baa kok dipaluak ya, Pak Jum? Taisak-isak awak manangih. Ko sabana ko ciptaan sia? Om Jum Sikumbang. Oh, Pak Jum Sikumbang, apa tu lah? Apa luak sakali lai? Anak. Anak. Oh, anak. Iyo. Iko ko lagunyo ko berdasarkan kisah nyata kah atau hanya fiktif belaka? Berdasarkan kisah nyata, ayahnya sudah tiada setahunan dulu. Sabar ya, Nak. Om ciptakan khusus untuk dia. Penuh misteri. Arwah ayahnya pun menghadiri waktu syuting. Ada di belakang berbentuk cahaya. Kami merasakan semua tim ayahnya, arwah ayahnya. Karena ayahnya lah lamo ingin merobitkan, karena tak kesampaian, lah maningga, baru bisa ambo bimbing. Al-Fatihah untuk ayah beliau. Ya, Nak. Iya, tepuk tangan buat Madinah dan juga pencipta langsung yang hadir, Pak Jum Sikumbang. Luar biasa, Pak. Malin doakan lagu ini melejit dan jangan lupa untuk lagu Malin berikutnya. Oke. Boleh, terima kasih, Pak Jum. Silakan, Makasih, Pak Jum, Madinah. Madinah. Ya, ya. Ayo, mode tu urang mencipta lagu tu rancak gitu. Ado sampi-sampirannyo. Ko ndak Ontin mancipta lagu antah barantah se. Manga Ontin manangih? Manga, Nak? Ayah lah pai. Iyolah, ayah pai tu banyak ayah lain mah. Ado ayah Pak Budi Syukur. Ayah mancari bini baru. Ah, tu tidak buliah tu, tu dah. Ah? Tidak buliah banda tu dah. Ah, tu, bah? Usia apak tu. Oh, usia. Ah, ya, apak ado. Ah. Pak Budi. Pak Budi. Pak Sek. Iya, Pak Sek namo. Kan Pak Sekretaris. Iya. Pak Mus. Pak Mus, Pak Alo ko, ha. Tapi, tok tadi sia namo yo. Ah, itu saiko rektor ambo ko, ha. Indak, ya Pak Sek tu kan Pak Mus, nak. Kini Malin tagak di balakang satu situ ti ko. Oke. Boleh? Situ Malin baliak tagak. Boleh, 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 boleh. Siko tagak. Ha. Entin. Apo? Tadi jo Pak Budi alah bincang-bincang. Iya. Jo Pak Rektor awak lah bincang-bincang. Pak Sefril. Jo Pak Sek awak alun lai. Iyo tu. Ah. Pak Sek. Siap, Uda Malin. Bah, kok siap lo, Pak? Pak Sek, Malin mancaliak sebagai seorang sekretaris di ISMI ya, Pak. Tentu banyak tugas ya, Pak, ya. Ya. Karena kadang ketua ko ado lo acara di tampek lain, wakil pun gitu juo. Tentu sekretaris samo karajo, Pak. Ya. Pak, kalau Malin mancaliak, Pak, suka dan dukanyo apo di ISMI ko, Pak? Sebagai seorang sekretaris yang mendampingi Pak Budi, Pak. Sukanya banyak sih ya. Banyak sekali sukanya. Kalau dukanya belum ada. Kalau sukanya ko contohnya apa tu, Pak? Sukanya tadi seperti Pak Sepris bilang juga, saya sebagai anak muda akhirnya bisa bersatu organisasi dengan yang senior-senior. Kita bisa banyak belajar dari pengusaha-pengusaha senior, apalagi Pak Budi Syukur ini, Pak Ketua kita ini pengusaha besar sebenarnya yang kemudian mau juga bergabung dengan kita-kita yang masih muda-muda atau mungkin juga pengusaha-pengusaha pemula. Iya. Jadi banyak hal yang sebenarnya kemudian kita dapatkan. Karena tadi juga banyak senior-senior, ada Pak Rinto, Uni Elma, Nien. Itu sebenarnya bagi kami sesuatu kesempatan yang sangat luar biasa gitu, Uda Malin. Pak Sek. Ya. Ko kalau mancaliak malam ko penampilan apak, baju batiak apak ko rancak bana. Iko apak bali sorang atau apak usahakan sorang ko, Pak? Ndak, Malin dek mancaliak. Babuek surang ya? Kalau rancak baju tu pandang mato tu kan rancak nah, Pak. Iya. Lai ado 10 lai untuak Malin ko, Pak. Iya. Pak, Pak. Malin mancaliak kaba-kabanyo apak awak ko ado usaha batik bagian Tin. Oh. Aja mintak lo, Tin. Malin tu dapek dulu ya. Kalau Entin tu urang ndak pamintak doh, tapi kalau diagiah ndak ditolak. Ha, insya Allah. Ya. Kalau Malin Caliak berarti Apak melakukan, Apak ado buka usaha batik pulo ya, Pak? Saya. Apak cerito ko, Pak, apo ISMI lah membantu Apak di bidang ko, Pak, kita? Oh iya, saya sebenarnya sejak dulu itu hobi memakai batik, kemudian mengkoleksi batik. Jadi, salah satu bisnis yang asik itu sebenarnya adalah berbisnis dari hobi. Nah, maka kemudian karena memang suka pakai batik, dari dulu suka koleksi batik, akhirnya saya berbisnis batik. Jadi bisnis batik, kita berkolaborasi, kita punya rumah produksi di Pekalongan. Apa, kemudian kita punya brand sendiri, khusus batik tulis. Kalau batik yang saya pakai ini, ini batik motif dari Bengkulu. Jadi batik itu banyak sebenarnya, apa, banyak motif, banyak, hampir semua daerah juga batik. Kemudian kita di ISMI sendiri, selain saya yang punya usaha batik, juga ada batik lokal, butik Lumpo, Uni Novia ada datang nggak? Itu, ini sebenarnya juga bagian dari kita mengangkat potensi-potensi yang ada di daerah kita. Betul, berarti memang batik nampak Malin pakai, nampak pakai malam ko Malin agak curiga sebenarnya begitu. Iko lo koleksi nan ka bara ko, Pak? Nan ka 1000 tu kan, Pak? Pak, kalau seandainyo ndak Pak pakai baju tu, Malin siap menampung, Pak. Iya. Lai ka tamuek je, jangan beko sabalah se lakeknyo. Artinyo beko dicarikan di rumah nan muek je Malin, Tin. Iya, iya. Untin ndak ulih iri model itu doh. Oke lah, Uda Malin. Kan Apak kan batigo nak ah. Uda Malin, kaniak lah dulu. Jadi, jadi maksud Untin kini, baa kini lah ko. Kini. Awak lah bincang ka Pak Budi, alah. Iyo. Ka Pak Sekretaris awak, alah. Alah. Ka Pak Rektor awak, alah. Alah, bagaimana? Nan di muko dulu leh. Iyo, nan di muko pun alah, kan gitu. Alangkah lebih asiknyo, wak mintak Pak Budi balagu. Oh, jadi Pak Budi ko nyo di samping seorang pengusaha, di Kadin pun ado, di KNPI pun ado, di bidang olahraga ado pulo. Ado. Di KONI ado pulo nyo. Balagunyo ado lo. Dewan iyo, anggota dewan iyo pulo. Sadonyo. Balagu pandai pulo. Pandai. Ko akia maneko Pak Jum Sikumbang jo Malin Tiri jo Febian nak dipakai manyanyi bantuak. Oke, langsung saja kita minta Pak Budi untuk manyanyi ka muko. Di acara Malam Bagurau Padang TV. Nah. Oke, Pak Budi, silakan Pak Budi. Minta izin, ya. Sebuah lagu berjudul Bayang-Bayang Rindu. Iya, berikan tepuk tangannya ya. Bayang-bayang nan rindu nan tumbuah di hati samakin mandayo. Antah apo panyababnyo, jikok angan ayang manyiso di badan. Deh, rusuah den kini. Deh, padiah di hati. Surang diri den tamanuang, bilo masonyo bayangan ka hilang, kini hati den bakaun untuak malupokan cinto nan tadorong. Deh, hilanglah sayang. Deh, biah den surang. Lupo Lupokan, lupokanlah diri denai ko. Indak ka mungkin kito babagi raso. Raso rindu, raso sayang, hilangkanlah. Indak ka mungkin kasiah sayang tajalin di antaro kito. Surang diri den tah manuah, bilo masonyo bayangan ka hilang, kini hati den bakaun untuak malupokan cinto nan tadoro. Deh, hilanglah sayang. Deh, bia den surang. Lupokan, lupokanlah diri denai ko. Indak ka mungkin kito babagi raso. Raso rindu, raso sayang, hilangkanlah. Indak ka mungkin kasiah sayang tajalin di antaro kito. Lupokan, lupokanlah diri denai ko. Indak ka mungkin kito babagi raso. Raso rindu, raso sayang, hilangkanlah. Indak ka mungkin kasiah sayang tajalin di antaro kito. Terima kasih. Wah, luar biasa sekali suara Pak ko. Deh. Lah bisa nyanyi atau indak, ya? Ah? Sadoalah bisa, sagalo pandai, sukses dalam sagala bidang. Dia jaleh ni malin tu. Pak Budi, kan malam bagurau ko kan tiok malam Minggu, Pak. Seandai Apak diundang dek Padang TV tiok malam Minggu, lai namuah Apak? Masalahnyo, Pak, mancaliak lagu Bayang-Bayang Rindu tu, terenyuh ati Malin, Pak. Tabayang nasib Malin, Pak. Baa bana nasib dah Malin? Nasib Malin tu mancaliak batiak Pak Sek ko rancak bana. Oh, lah sudah, kita ujuang-ujuang dah lama. Oke, Pak, terima kasih, Pak. Silakan kembali. Terima kasih, Pak Budi. Yo, itu sebagai ketua, seorang ketua ISMI, pandai pulo balagu. Awak elok budi. Iyo. Di KNPI ado pulo, di KONI ado pulo. Banyak data tadi. Iyo. Baa caro mangatur waktu tu nak mode itu, Pak Budi ko? Iyo, tu lah, makonyo tanyolah, baa trik-trik pambagian wakatunyo. Beko lah, nak. Colah, colah. Langsung sajo. Mesti ado anu kaitan. Ah, iyo, langsung sajo awak minta adik-adik awak ko manyanyi, oh, apo baliak, manari liak. Kalau tadi tari Melayu, yo, kini ko tari payuang kreasi bantuaknyo. Oke, untuk di sana, mari kita saksikan kembali penampilan adik-adik kita, Dara dan Aisyah, dengan tari payuang. Sorang punyo. Rana. Oh, Rara. Ah, oke. Deh, agiah tapuak tangan dulu, pemirsa, dunsanak kasadonyo. Manga Da Malin? Takuik anak urang dek nyo takaituan, lari se lai. Dapek anak sarancak itu, pandai pulo manari. Iyo. Ontin tu lah, baa caro. Ontin nyo cuci pulo manari lo, Ontin. Hah? Galak Pak Budi beko sudah, eh? Jaleh se Ontin ni jago tari. Ratu tari ko mah. Aco kira pinggang Ontin sangenek, co pinggang Ontin sangenek. Tararam, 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 cubo. Tararam, tararam, tararam. Manari. Cubolah saketek. Tararam, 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 tararam. Ya Allah, pinggangnyo. Ma pinggang Ontin? Ha. Nah, ma pinggang ko? Iyo deh, maaf, ko takai ko bana Da Malin. Oke lah, dunsanak di rumah, jan lupo ya, karena tanggal bulan Maret ko, awak ko kini ko mah Da Malin, alah bisa disaksikan melalui TV digital. Maksudnyo TV digital ko sadonyo dapek di Sumbar ko. Memang patang ko lah dapek juo, bukan Sumbar sajo dapek, sadonyo dapek kini ko. Iyo, tapi dengan hasil nan lebih wah. Suaronyo janiah, gambarnyo barasiah, warnanyo tambah tajam. Wah. Ah, lai jaleh dek Da Malin tu. Ah, tapuak tangan lah ciek, Bu. Ah, Pratv ka digital di bulan Maret ko. Puak Palembang bia gapuak ndak pamberang. Salah. Puak. Bia ndak bapinggang itu harusnyo. Da Malin jahek. Oh, Cek Malin. Oke lah, kita masih basamo ISMI ya, dunsanak di rumah ataupun Ikatan Saudagar Muslim Indonesia. Iya, Ikatan Saudagar Muslim. Kalau tadi tari lah ditampilkan, wak caliak apak di muko ko tamanuang se tadi. Iya. Pak, assalamualaikum, Pak. Manga Apak bamanuang tadi, Pak? Apak tadi mancaliak lagu si Madina tadi, Ndak, tu atau mancaliak Ontin namo dia itu, Pak? Ndak, ndak, ndak. Waalaikumsalam, selamat malam untuk sado-sadonyo, sanak-sanak, khususnyo keluarga-keluarga dari ISMI. Kami memang dalam masih baru, ya, tapi bagi kawan-kawan yang ingin ikut bergabung, silahkan, sangat terbuka buat bersama, karena tujuannya ISMI adalah untuk kemajuan nanti di Provinsi Sumatera Barat juga. Wah. Pak, kalau Apak di ISMI itu di bidang apa, Pak? Kalau Da Malin kan di bidang konsumsi, kalau Apak misalnya? Ambo bidang, ambo wakil ketua. Ih, wakil ketua. Ampun, Pak. Itu sumbarang sae. Itu mangko batanyo dulu. Harusnya wakil ketua tu di situ duduk, eh, Entin. Tu makonyo, nah, rasa marangkak se awak tadi dah. Jan salahkan Malin, Pak. Ontin yang salah jadi tu, Pak. Pak, kalau mancaliak kegiatan ISMI, kenapa Apak sebagai wakil mendampingi Pak Budi? Pak Budi tu lah ndak pamerang, ya, Pak? Berangnyo lai berang-berang sayang itu. Berang-berang manjo, ya? Ah, tu ah. Intinyo berangnyo memang berang untuk membangun. Nah, bukan kritik saja yang membangun ya, tapi berang-berang membangun juo gitu. Oh, jadi kalau berang-berang tu membangun tu, Pak Budi? Oh, iyolah, Pak, makasih, Pak. Ayo. Kau mancaliak ibu nan kamek bana. Bu, buka wajahnyo, Bu. Eh, buka wajahnyo. Assalamualaikum, Ibu. Apa kabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu tadi, namo Ibu lupo Malin, Bu. Iyo, namo lah tuo juo, Bu. Namo Ibu sia tadi, Bu? Lupo Malin. Namo ambo Yusni Elma, panggilnyo Elma. Ibu di ISMI tu di bidang a, Ibu, sabananyo? Wakil Sekretaris Umum. Wakil Sekretaris Umum ko mangawasi apak sek nan di muko tu gitu, Bu? Manolong-nolongan apak tu. Manolong-nolongan. Manolong lai ado pitih lagi, Bu? Ndak. Oh, banyak. Kalau Malin mancaliak wajah Ibu ko, baa kok segar se wajah Ibu nampak di malam ko? Atau dek baju batiak nan rancak ko nah, Bu? Atau diagiahnyo dek Pak Sek awak baju batiak ni? Indak, mandi jo Aiga. Mandi jo Aiga. Oh, dek mandi jo Aiga dah balik. Patuiklah wajahnyo kinclong bana. Bu, ado aia mintak, Bu? Bu, salamo di ISMI ko apo-apo sajo Ibu dapek, Bu? Dapek pitih. Dapek tadi, Bu? Banyak yang didapek. Salah satu tadi santa ka, Bu? Tajam talingo Malin, santa ka, Bu? Dapek pitih. Salah satunya adalah pitih. Pergaulan. Pitih tadi kama pai, Bu? Pitih itu nomor kesekian. Masa sih? Tetapi yang lebih utama dulu adalah pertemanan, silaturahmi, dan bersyukur-syukur ada kolaborasi. Wah, ya, mano itu contoh caliak ibu ko. Eh, ciek lai, ciek lai, ado lah nan kamek, ciek lai. Assalamualaikum, Ibu. Apa kabar? Warahmatullahi wabarakatuh. Kabar baik, Pak. Kalau buliah Uda batanyo, namo Ibu sia? Ibu Yordaningsih. Ibu Yordaningsih, di ma tingga, Ibu? Di Gunung Pangilun. Oh, samo wak, Bu, tetangga wak nak, Bu. Lai buliah bisa minta samba ka Ibu? Malu dah Malin di Gunung Pangilun. Bu, Ibu di ISMI itu usaha Ibu, eh, tunggu dulu, Bu. Usaha Ibu apo ko, Bu, sehari-hari, Bu? Di bidang percetakan dan advertising. Percetakan ko, percetakan undangan untuak nan baralek-lalek ko, atau percetakan baa, Bu? Carito saketek, Bu. Bisa, pokoknya semua yang dicetak bisa. Oh, Malin bisa dicetak tu, Bu? Bisa, bisa. Ah, jadi a Malin ka dicetak, Bu? Bisa, jadi martabak lah nyo. Pertanggungjawabannya besar. Malin caliak Ontin tu kan cetakannyo banyak tu, Bu. Balipek-lipek cetakan, bisa dipelok nah cetakannyo, Bu? Bisa, bisa. Ah, bisa, Ontin? Bisa, bisuak Ontin pai ka tampek Ibu tu. Lai, Ibu ka kurang pagawai nah, Bu, rasonyo, Bu? Untuak kini alun lai. Maaf, Ontin, tidak diterima. Bu, selamo di ISMI juga, Ibu kan buka usaha percetakan, nak, Bu? Apakah di Ibu lah bergabung di ISMI ko ado tatolong ndak rasonyo, Bu? Atau mungkin banyak dapek wacana atau dapek ah dari ISMI gitu, job, dapek orderan. Dapek order. Nah, tu ah. Yang jelas dapat order. Ah, berarti ado keuntungannyo masuak ISMI ko. Ah, ndak. Ko lain lu sambil ka tambah keceknyo tanyonyo. Lai ado job game dia. Lah, alah, yo. Lah, dah baliak kamari lah, baliak. Ari lah mulai. Makasih, Bu. Tasapo beko je, baputa-puta je. Tasapo awak beko. Makasih, Bu. Iya. Wak caliak cando mato kana rancak, iya, apa? Iya, sebelum dek minum. Ah. Tukar randang alun, eh. Itu lu alun ciek. Iyo, nak nyagih randang ko. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bu, caliak ka kamera, Bu. Ah, Bu. Ibu kan bidang usahanyo rendang-merendang ni, Bu. Ha. Ibu lah bagabung di ISMI ko, lai rasonyo tatolong dek randang ko, Bu? Alhamdulillah, baru. Jan manangih, Bu. Malin tanyo elok-elok je, Bu. Ndak, baru masuk aja tuh ketua membawa rendang saya ke kongres Munas ISMI di Bandung. Oh, ja. Di sana, alhamdulillah. Ibu, rendang ko Ibu buka usahanyo di ma kini, Bu? Di Payakumbuah, di Padang, atau di Piaman, atau di Toboh Piaman tu di ma, Bu? Di Padang. Di Padang, boleh minta alamatnyo di mana, Bu? Biar tahu pemirsa rumah, tahu pulo nyo di ma alamaiknyo. Bisuak bisa datang Malin mambali randang agak 3 kilo, Bu, perai. Mereknya Rendang JMK, yaitu Rendang Jendela Minangkabau, alamat Jalan Karet nomor 13, juara dua kali merendang se-Kota Padang. Juara dua merendang se-Kota Padang. Bu, kalau caliak mode-mode Ontin tu bisa dirandang lah, Bu. Eh, paling sero tu dirandang. Padek dagiang sado. Makasih, Ibu. Ah, nama lain. Indak, itu Ibu. Nama lain, nama lain, nama lain. Indak, Ibu, Ibu, Ibu minyak. Ibu minyak, pengusaha minyak. Assalamualaikum, Ibu. Apa kabar, Ibu? Ibu dengan siapa, Bu? Dengan Tina. Ibu Tina di Jan dakek bana dah, Malin. Di ISMI itu, di posisi apa, Bu? Oh, Wakil Sekretaris Umum. Wakil Sekretaris Umum berarti barusannyo jo Pak Budi bagai. Dan Pak Sekum. Pak Sekum juga. Pak Sekum. Kalau dia nama tigo tu, Bu, nama nan paling pamberang, Bu, caliak. Nan paling kamek. Ndak ado yang pamberang. Elok-elok sajo. Wah, urang ISMI tu elok-elok, ndak ado pamberang. Karena memberi masukan, saling bertukar pikiran, Bu. Ibu usahanya apa tadi, Bu? Produksi aneka herbal alami, www.martinatur.com, boleh cek sekarang di handphone masing-masing. Herbal, herbal maksudnya kalau parik-parik bulek mode Ontin tu bisa dikuruihkan, Bu? Bisa, kita ada testimoni 1 minggu turun 1 sampai 3 kilo. Iyo, Kak. Dek, alhamdulillah, akhirnya tercapai juga impian awak. Kalau turunnyo 20 kilo, baa mode tu, Bu? 20 kilo minum saembe tu, Pak. Tapi beresiko. Tapi kalau nyo tabang, angin tu tabang si Ontin kalau, Bu. Cantiknya, Pak. Cantiklah apa adanya. Iya, encak, iyo, encak biasa saja. Yang penting sehat. Di Martinatur kita tidak mengkhususkan untuk cantik, tapi sehat. Jika kita sehat, insya Allah dapat cantik. Ah, tu. Apalagi kita minum air dari Ibu tadi. Ah, tu, ah, oke. Tambah segar wajah tu, Tambah kinclong. Wajah tu, wajah iya. Malin juga minum herbal, Bu, maka wajah Malin ganteng kayak begini. Makasih, Bu. Aneh. Di mode itu, urang kinclong, iko kencleng. Oke, Lin. Iya, Mbak. Di malam bagurau ko masih banyak ka awak tampilkan, sia lai ko? Kito tampilkan dulu, tadi kan ndak ada no suhanyo. Ini wak Tunggu dulu. Minta. Ado suku Piliang, ado suku Sikumbang. Iya. Ya, Sikumbang. Oh, Sikumbang tampil. Sikumbang ko kan suku Apak Ontin ko kan Sikumbang. Ah, jadi. Suku Papa Ontin ko Sikumbang. Oh, nan pencipta lagu tadi mah. Iyo, Pak Etek Ontin. Pak Etek tu, Pak Etek. Gitu. Iya. Langsung awak imbau. Pak Etek Jum Sikumbang. Sikumbang. Ma tepuk tangannya, Pak Ibu sebenarnya. Silakan Ida Monica. Izin kepada bapak-bapak untuk menghibur Ismi. Mudah-mudahan Ismi terus jaya di negari Nusantara. Sebuah lagu, Puak Palembang. Badai sambok koko. Bialah dah. Luruih se ka bawah, ha. Iyalah, sambok-sambok dah kan kamek. Puak Palembang. Ayo dah. Bialah gapuak. Asal sayang. Yeay. Bialah gapuak. Indak baberang. Yeay. Hey. Puak Palembang. Bialah gapuak hati ko lai sanang. Puak Palembang. Bialah gapuak indak manyesok urang. Ida Monica. Walau rasaki ko hanyo saketek, ditarimo jo lapang dado. Yo, yo, yo. Kok gapuak tapi lai kamek. Deh, mandeh. Ka nan kuaso ndak pernah lupo. Kok gapuak tapi lai kamek. Ka nan kuaso ndak pernah lupo. Hei! Puak Palembang. Bialah gapuak indak manyesok urang. Puak Palembang. Bialah gapuak dah tapi ndak pamberang. Ih. Bauntuang nan gapuak malam ko dibelanyo. Bialah kami samo jo Unti tu ah. Bari rayo pipi jo malam. Masuak Bu Yurdaningsih ciek tu ah. Tibo di kain iyo balabiah, tibo di makan iyo batambuah. Apo sajo indak mamiliah, nan ciek indak nan ka marusuah. Apo sajo indak mamiliah, nan ciek indak nan ka marusuah. Hei! Puak Palembang. Bialah gapuak hati ko lai sanang. Hei, puak Palembang. Bialah gapuak dah, tapi disukoi urang. Hei! Hei! Ye. Bisuak jan gapuak-gapuak bana juo. Bialah dah gapuak gai dah. Bialah gapuak. Tapi lai sayang. Jan rusuah kalau gapuak. Puak Palembang. Bialah gapuak hati ko lai sanang. Puak Palembang. Bialah gapuak indak manyesok urang. Walau rasaki ko hanyo saketek, ditarimo jo lapang dado. Iyo. Kok gapuak tapi lai kamek. Eh, mandeh. Ka nan kuaso ndak pernah lupo. Kok gapuak tapi lai kamek. Ka nan kuaso ndak pernah lupo. Puak Palembang. Bialah gapuak indak manyesok urang. Puak Palembang. Bialah Iyo, kalau itu iyo. Bialah gabuak lai indak bautang, lai dah, Pak? Indak, doh, doh. Tibo di kain iyo baladiang, tibo di makan iyo batambuah. Apo sajo indak mamiliah, nan ciek indak nan ka marusuah. Apo sajo indak mamiliah, nan ciek indak nan ka marusuah. Hei! Buak palembang. Bialah gapuak hati ko lai sanang. Buak palembang. Bialah gapuak suko manolong urang. Buak palembang. Bialah gapuak indak manyesok urang. Ah, buak palembang. Bialah gapuak dah, hati lai sanang. Yeah. Iya, terima kasih. Terima kasih. Kami menghibur bapak-bapak semua. Buak Palembang. Bialah gapuak onti ndak bapinggang. Buak Palembang. Bialah, awak ikhlas se nyo bae taruih, ndak masalah. Onti gapuak tapi banyak utang. Eh, yalah ya, buak Palembang. Harusnyo syairnyo Pak Jum mode itu. Ndak, ambo tabayang kalau baik syairnyo, tabayang Vivi, tabayang Ida Monica. Iyo. Sanang mambueknyo. Iyo, iyo. Buak Palembang. Ndak, nyo, nyo. Ah, cubo jawek. Kini awak baleh. Buak Palembang. Alah gapuak tapi pinggangnyo gadang. Tasingguang den tu mah. Ah? Atu tibo di awak berang. Urang ado berang tadi doh. Buak Palembang. Pak, wak singguang eh, Pak. Deh, luar biasa ciptaannyo. Indak itu doh. Bako lagi kerupuk Palembang ko. Acok makannyo kerupuk Palembang. Kalau lah nampak karupuak Palembang, tabayang Vivi jo Ida Monica. Puak Palembang ko laweh nak, Bok? Iyo. Laweh samo jo mungko. Tapi banyak tasingguang urang di siko ko. Puak Palembang. Adilah, makasih Pak Jum. Iya, iya, iya. Ida Monica, boleh duduk, boleh kembali ke asalnya. Iya, terima kasih. Puak Palembang. Bia gapuak onti ndak bapinggang. Iya. Puak Palembang. Itu lagunya. Iya. Oh, luar biasa sekali. Mata tepuk tangannya terima kasih untuk Pak Jum Sikumbang dan Kak Ida ya. Deh, untuk di sana, di sana di rumah masih semangat ya. Masih semangat kah? Mas. Cubo, wak, cubo tagline dulu. Malam Bagurau Padang TV. Kurang kareh suaro Entin. Cubo Entin, Entin. Kita ulang baliak ya. Malam Bagurau Padang TV. Ayo, begitu. Entin, ilmu dipakai. Ya, silakan, Pak. Silakan dinikmati, Pak, sajian-sajian nan alah diagiah apo tadi tu mah. Iya, Pak. Silakan dimakan, Pak. Kalau ndak abih beko, agiah kambalin, Pak. Silakan minum dulu, Pak. Kini ko tadi alah tampil tari. Lah tampil pulo Pak Jum Sikumbang jo gapuak gadang pinggang tadi. Iyo, bisa banta lah beko ko ado lo penampilan Febian, penyanyi. Wih, Febian tu penyanyi solo-solo rorok. Iyo, beko. Atu sebelum penampilan Bang Febian ko mah. Ado uni dari Solok. Ado pulo uni awak dari Ismi ko ka balagu. Lagu e Solok. Entah. Aslinya Solok mungkin, nak. Aslinya Solok. Karena lagunyo bareh Solok tu. Oke, langsung kita minta kepada Uni Tina. Uni Tina, Uni Tina. Uni Tina. Oh, samo namo jo Tina. Iyo, samo. Aduh. Halo, Uni Tina. Halo, kembaran nama kita ya. Iya, sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin Ketua Sekum, Ketua bidang kita. Iya, Pak Sekum, Pak Ketua, Pak bidang kita. Kalau Pak Wakil kita juga, Ibu Wasekum kita. Kalau gak enak, dienak-enakin aja ya, Pak. Dilamak-lamak saja. Dilamak-lamak. Ah, iya. Tapi ngomong-ngomong, a lagu kakak kini ko? Oh, Bareh Solok. Bareh Solok. Batu, atau kakak asli urang Solok? Karena kita di ISMI kan memberdayakan usaha-usaha dari Sumatera Barat. Jadi kita masukkan ke lagu bagaimana Bareh Solok go internasional. Tapi Malin curiga, lai indak gagal jo urang Solok dah. Ndak. Baik, kita beri aplaus yang meriah buat Bareh Solok bersama Tina. Ayo, tangan di atas. Sia yang suko makan Bareh Solok, Uni Tina, batambua. Rasonyo, ya. Sangko Entin dek Ratu Sikumbang nan nyanyi tadi tu mah. Sasek lo Entin. Iyo, di mana? Baa tu istilahnyo agak terkesima Entin inyo. Deh, lai ndak untuk VCO ko, Entin? Ndak, di mana? Istilahnyo baa tu bagak bana ko gitu. Entin sajo mangaretek tu di bawah lagu mah. Dek makan bareh solok tadi, berstamina awak deknyo. Jadi ado gairahnyo awak kalau makan bareh solok ko yo. Iyo, jan diet-diet makan makanan Sumatera Barat. Ndak ado diet-diet doh. Kalau gapuak minum VCO. Iya. Kan jaleh tu dah, Malin? Kalau gapuak ndak ado pinggang, minum VCO. Kalau gapuak juo, puak Palembang gitu. Ah, ndak. Nah. Kau awak tu balik. Entin, kalau gapuak-gapuak model itu, dicetak se. Jo percetakan. Iya, tenang, selamat. Oke, terima kasih, Uni Tina. Iya. Tin. Oi. Kok lah banyak penyanyi yang tampil mah? Iyolah. Ado ciek lai ka tampil ko? Ado lai. Ada doh, namonyo se awak malam bagurau. Malam bagurau ko malam bagara-gara sambia balagu, sambia bincang-bincang awak nak. Ah, tu ah, bincang-bincang manjo alah, balagu alah, manari alah. Kini awak mintak lo dari masih ibu, kan dah malam nyabuik tukang cetak tadi nak. Ibu percetakan tu hati-hati lo. Hah? Biko inyo Ontin nyo cetak apa ko? Nyo cetak? Heeh. Ndak baa doh. Tapi Ontin mintak dicetaknyo tu 35 se bareknyo, Bu. Awak imbau si ibu tu kamari lo, nak. Langsuang awak imbau ibu tu, Bu sia tadi? Ibu percetakan. Ibu, ibu percetakan tadi nak, ibu tu namo Pak Budi, sia namo ibu tu, Pak? Bu Yurda Ningsih je malin baa lo Ontin ko. Itu. Ibu Yurda Ningsih tu usahanyo tu percetakan. Oh, oke lah. Wak imbau ibu tu dulu. Ah, nak urang dari Bidogo ka pai ka Pasa Laban. Daripado kito nunggu lamo-lamo, mari kito saksikan. Ibu Yurda Ningsih. Ya, wak mintak ka mungko dulu. Bu, kamari dulu, Bu. Ya. Rancak bana ibu ko. Dicaliak ka mungko rancak, dicaliak ka kiri, astagfirullah. Baa ko, nan awak se nan kanai taruih, Bu. Bu, malin kalau mancaliak wajah ibu ka kiri sanang nah. Tapi kalau mancaliak ka kiri situ tu, kok beda pandang mato malin tu, Bu? Masa iya? Iya, Bu. Kalau Bedanya apa? Percetakannya, Bu. Kalau ibu kan percetakannya datar. Hah. Kalau iko, ko percetakan yang salah mungkin ko, Bu. Masuk percetakan bulek kasado gitu. Oke lah, ngomong-ngomong, lagu ibu tu, Bu. Terima kasih kepada MC Padang TV. Iya. Tapi maaf ya, biasa nggak biasa nyanyi. Oh, betul. Oke lah, dunsanak, kita saksikanlah ibu nan indak bisa nyanyi ko seperti apa penampilannya tetap di Malam Bagurau. Rasonyo lah jinak, raso lai ka namuah, jarek cando lah kana. Kironyo babega di ateh rantiang sajo, jarek marakuik juo. Kasiah ka Uda surang, bautang alun tabayia, siang malam manyeso. Kacang tak lai ka tumbuah, bumi anggan manarimo, jo itu cinto den kini. Cando bapitunang, dendang buruang nan tabang, ulu hati nan nyo jalang. Dek pandai rang malenggang, den sangko datang manjalang, kiro den ai mabuek surang. Alah Ibu, sebentar, Ibu. Ibu, luar biasa sekali. Ibu percetakan. Iya. Baa kok serius bana, Bu, balagu tadi? Sadih wak mandanga. Dek pandai rang manengah. Rasonyo lai jinak. Nah, jinak ko apo? Raso-raso jinak-jinak merpati gitu. Pitih yang jinak. Itu pitih batino mah. Oke, terima kasih, Bu Yulida. Terima kasih, Ibu. Iya, hati-hati turun, Bu. Entin. Wai, Ibu nanti malinnyo. Ba. Malin dapek randang. Dari Ibu randang. Udah malin randang, Entin dendeng. Tuka, Entin. Iyo, beko lah. Tuka lah beko. Tapi rendangnyo Indonesia no, iko sampai ka Jakarta, sampai ka mancanegara. Habis. Bos, ya, betul. Ah, oke lah. Nanti awak masih ado awak tampilan penyanyi awak liek? Masih ado surang lai. Hah. Apo tu? Apo tu? Lagunyo ko, hah? Inyo acok ka lauik. Tu? Tarapuang-rapuang di lauik, eh. Oh, tarapuang-rapuang. Langsung se wak minta ka ibu ko. Ibu Yusni Elma. Oke lah, langsung wak minta kamari Bu Yusni. Lan lagunyo, Tarapuang-rapuang di Lauik Patanggong. Tarapuang-rapuang. Ibu Yusni Elma, baa kok lagu Tarapuang-rapuang nan Ibu ambiak? A kajadian Ibu di lauik ko, ado tarapuang Ibu di lauik? Itulah dek pamalin. Ha. Dek tingga ko di tapi lauik. Tingga di tapi lauik, lagunyo Tarapuang-rapuang. Iyo. Emang Ibu acok tabanam tu? Mapuang kan ko tabanam? Yo, tabanam tu tarapuang baliak. Iyo. Kalau Ontin ko nyo kalau di lauik ndak bisa tarapuang ado, Bu. Tabanam langsuang ka bawah gitu. Oh, bijinyo randah, ya? Keceknyo tu. Baik, langsung kita tampilkan Ibu Yusni Elma, Tarapuang-rapuang dalam Malam Bagurau Padang TV. Sampan nan indah ado pandayu, oi Uda kanduang, tolong tenggangkan cinto den ciek tabagi duo. Alah bacakak Dia. Indak jadi. Indak jadi bacakak tempe jo randang doh. Maleset barang tu. Cinto den indak babagi duo. Alah bacakak. One Tina jo. Tempe jo randang, rumilah denai. Ndak marainyo. Kasiah tatumpah ka gadih Minang, cinto den hanyo. Tasangkuik dah. Ka urang jauah. Hadirin undangan yang berbahagia, inilah peserta undian 05. Terima kasih. Ya, terima kasih, Bu. Bu, randang tempe nak dulu, nak. Dendeng tadi lah ado, randang lah ado, tempe tu ado lah, Tin. Lah itu dah, Malin. Wah, Tin taragak, ado taragak. Malin dakek Pak Budi baliak, misi Pak Budi. Iya, wak kembali ke posisi masing-masing. Iya. Entin. Iya. Awak tadi lah balagu, nah, Pak Budi. Pak Budi lah balagu. Iya. Ibu tu lah tarapuang-rapuang lo tadi. Nah. Iko di sesi yang terakhir ya, berarti, Entin, ya? Iya, jadi awak minta pesan dan harapannyo untuk seluruh anggota ISMI se-Sumatera Barat atau se-Indonesia. Dari Pak Budi sebagai Ketua ISMI, Pak, harapan Apak untuk ka muko ba ISMI ko mau dibawa kama ISMI ko lai, Pak? Silakan, Pak. Terima kasih. Karena ISMI adalah sifatnya kita itu membina pengusaha, khususnya pengusaha muslim, dan yang lebih khusus sekali yang banyak terjadi adalah yang menyangkut dengan UMKM yang bergerak dari sektor, lebih banyaknya sekarang dari sektor tradisional, makanan tradisional, dan sektor-sektor yang ada di Sumatera Barat ini. Kita ini di ISMI terutama sekali di samping kita berkolaborasi dengan pengusaha-pengusaha yang ada di Sumatera Barat ini, dan khususnya UMKM sampai ke usaha mikro. Namun demikian, kita memperlihatkan jati diri kita bahwa pengusaha muslim itu bisa tumbuh dan berkembang di negeri ini. Walaupun mereka itu saat ini, pengusaha muslim itu hanya sedikit di Indonesia, namun kita bisa menyiapkan jati diri bahwa kita bisa membangun Indonesia, dan khususnya di Sumatera Barat ini, pengusaha-pengusaha muslim ini perlu kita berdayakan, dan selalu pemerintah itu harus membina pengusaha-pengusaha muslim ini, karena ini adalah merupakan tiang dari pertumbuhan ekonomi di Sumatera Barat ini. Oke, tepuk tangan dulu sana. Luar biasa sekali. Terima kasih Bapak Bugi sebagai Ketua Ikatan Saudagar Muslim Indonesia. Berikutnya juga dengan Bapak Sekretaris kita dari ISMI juga, Bapak Muspiendra. Pak, gimana nih, Pak? Apa harapan Bapak sebagai seorang sekretaris nih, Pak? Kalau untuk sebagai sekretaris, memang hari ini kita sedang melakukan konsolidasi organisasi untuk Sumatera Barat sendiri, karena kepengurusan di tingkat Sumatera Baratnya masih baru. Kita juga lagi sedang fokus mentargetkan, insya Allah tahun ini, mudah-mudahan kita bisa membentuk ISMI kabupaten kota di seluruh Sumatera Barat. Jadi, setelah kepengurusan tingkat provinsi, target kita kepengurusan di kabupaten kota. Ada satu lagi yang memang juga kita ingin capai di tahun ini, kita membentuk khusus namanya ISMI Muda. Nah, jadi ISMI Muda ini Ikatan Saudagar Muslim, ya, Indonesia yang mudanya, sehingga anak-anak muda juga punya komunitas. Karena ke depan, bahkan hari ini sebenarnya, apa namanya, kebangkitan anak-anak muda berusaha itu sedang tumbuh dengan baik, ya kan? Jadi, kita bisa lihat di kampus-kampus, bahkan kemudian juga di SD, sekolah-sekolah dasar pun sekarang sudah mulai, ya, mulai ditebarkan virus-virus berwirausaha. Nah, harapannya dengan ISMI dan ISMI Muda nanti, kita punya wadah bersama untuk terus mewariskan semangat saudagar. Jadi, saudagar ini kan sebenarnya istilahnya kuat, itu dari Minang ya, istilah Minang dan Bugis sebenarnya yang kental istilah saudagarnya. Nah, maka jati diri saudagar itu mestinya munculnya dari Sumatera Barat ini gitu. Karena dengan basic kita yang memang sebagian besar kita adalah sebagai pedagang. Jadi itu Uda Malin. Iya, terima kasih, Pak. Kita beri aplaus buat Bapak Muspiendra sebagai seorang sekretaris di Bibit-bibit saudagar tu emang dari Minang banyak. Iya, Ontin. Terakhir, Bapak Seprisionaldi sebagai kepala bidang, Pak, di ISMI, Pak. Gimana, Pak, harapan Bapak ke depannya, Pak, untuk ISMI dan juga untuk seluruh pengurus dan juga anggota ISMI semua, Pak? Silakan, Pak. Oke, tentunya harapan kita adalah keberadaan ISMI dapat mendorong apa yang ditargetkan oleh pemerintah. Kalau kita lihat di tahun 2021, target untuk naik pertumbuhan ekonomi 3% sudah tercapai. Tentunya di angka 3% belum aman. Dan tentunya harapannya untuk naik ke 5% dengan adanya ISMI ini tentu akan mendorong. Karena seluruh saudagar yang basically usaha mikro dan kecil ini tentu dengan ada pemberdayaan dari ISMI akan mendorong pertumbuhan ekonomi. Jadi kita berharap seluruh anggota yang berada di ISMI ini secara bersama-sama memang untuk berkolaborasi dalam menumbuh kembangkan usaha secara bersama-sama. Mungkin itu harapan kita. Iya, kita beri aplaus juga buat Bapak Sefrisionaldi sebagai kepala bidang di ISMI. Ontin, tentunya kita sudah berbincang-bincang dengan Bapak Budi tadi, dan juga sudah ada harapan dan juga pesan, dan juga bersama Bapak Muspiendra dan juga Bapak Sefrisionaldi. Begitu banyak ilmu yang kita dapat. Itu Ya, ada tapi wakil ketua kita. Wakil ketua kita juga. Langsung, iya, aku ada pesannya. Iya, sebagai wakil ketua nih, tentu juga punya harapan dan juga pesan untuk seluruh pengurus dan juga untuk anggota ISMI di Sumatera Barat nih, Pak. Silakan, Pak. Baik, terima kasih. Sebenarnya sudah disampaikan oleh ketua tadi, sampaikan baik dari Pak Budi sendiri, kemudian dari saudara kita Pak Mufti, Pak Sefri, ini sudah lengkap. Tapi untuk ini kita juga menghimbau bahwa semua pengusaha muslim ini tentu kita berharap walaupun dalam masa pandemi ini, mudah-mudahan tetap juga berkiprah, khususnya untuk di Provinsi Sumatera Barat. Jadi untuk ini kita sama-sama berharap semoga ISMI pengusaha-pengusahanya akan maju dan jaya. Terima kasih. Luar biasa sekali. Adeh. Terima kasih Bapak Wakil Ketua. Kita doakan juga ISMI semakin maju ke depan dan menjadi sebuah komunitas yang besar di Indonesia. Ya, dengan di bawah kepemimpinan Bapak Budi ya. Dan juga di bawah dengan Bapak Misyendra dan juga Bapak apa rektor kita yang lupa itu. Ya. Nah, itu. Gimana nih, Ontin? Ya, kita di menit ke berapa? 41. Ya, ada penampilan dua buah lagu lagi. Ya, masih satu tari lagi ya? Iya, bukan. Kita kan ada lagu terakhir tadi, Seronyo Jadi Urang Gilo. Nanti ada juga, nanti ditutup juga dengan Bapak Jum Sukumbang nantinya. Tapi sebelum kita tampilkan Bapak Jum Sukumbang, kita tampilkan bersama adik-adik kita kembali dengan tarian berikutnya. Oh, nyanyi. Berarti anak Cahaya Bundo ini juga pintar menari, juga pintar bernyanyi, pintar berlagu, dan juga pintar berdandan loh. Berarti diajarkan semua. Oke, langsung saja kita saksikan penampilan dari adik kita. Rasamu mencintaiku sepenuh hati. Aku kan berusaha untuk melupakanmu. Tapi terimalah permintaan terakhirku. Genggam tanganku sayang, dekat denganku, peluk diriku, berdiri tegak di depan aku, cium keningku untuk yang terakhir. Ku kan menghilang jauh darimu, tak terlihat sehelai rambut pun. Tapi di mana nanti kau terluka, cari aku, ku ada untukmu. Ku tak membencimu, ku harap kau pun begitu. Oh yeah, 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 yeah. Tak ingin kau jauh, tapi takdir menginginkan kita untuk berpisah. Genggam tanganku sayang, dekat denganku, peluk diriku, berdiri tegak di depan aku, cium keningku untuk yang terakhir. Ku kan menghilang jauh darimu, tak terlihat sehelai rambut pun. Tapi di mana nanti kau terluka, cari aku, ku ada untukmu. Yang terakhir, ku kan menghilang jauh darimu, tak terlihat sehelai rambut pun. Tapi di mana nanti kau terluka, cari aku, ku ada untukmu. Tapi di mana nanti kau terluka, cari aku, ku ada untukmu. Terima kasih. Iya, mantap sekali suaranya. Iya, ternyata si Selain santiang manari, pandai pulo balagu. Pandai pulo lagu, pandai lo babadak. Iya. Ko badaknyo badak kini ko? Badak tapuang. Badak tapuang. Bukan. Bukan badak ah. Oh, badak untuk make up. Oh, badak untuk make up. Ya, kalau Ontin ko badaknyo badak tapuang ah tu. Mako putiah muko yo. Tembok baliliang tadi. Oke lah, terima kasih sayangku. Makasih yo, Nak. Ya, terus belajar. Terus berkarir ya, terus berkarya terus. Iya. Alah, Ontin. Dah mulai. Oh. Ah, kalau tadi lah balagu, sadonyo lah banyanyi, lah manari, sadonyo. Kini ko lah jam bara dek Ontin? Tibo awak di sesi yang terakhir. Ah, sekaligus lagu penutup pada malam hari nan berbahagia ko. Minang, Ontin, kok bajalan jo lah sampai ka bateh, kok balayia jo lah sampai ka pulau, marosok sabiraso, maawai sabigawang. Iya. Terima kasih banyak untuk seluruh Bapak Budi sebagai Ketua ISMI dan juga sekretaris. Dan juga terima kasih buat seluruh dunsanak-dunsanak yang lah menyaksikan malam bagurau pada malam kini ko. Kok ada gawa jo resahnyo dalam kami bakaba, dalam kami baceloteh, mohon dimaafkan kesalahan kami. Ah, dan jangan lupa saksikan taruih setiap malam Minggu atau Sabtu malam, Ontin. Iya, betul. Jadi, setiap malam Minggu. Kini kita langsung saja panggilkan Jom Sikumbang dengan seronyo Jadi Urang Gilo. Ya, sabana sero jadi urang gilo. Ambo ndak gilo doh, ha. Sabalun dipalayarnyo di uda awak tu, kini batanyo ka One, cek. Aduh. Nan suko bagunjiang urang gilo apo urang waras? Nan suko bagunjiang urang gilo, urang waras. Urang waras, nah. Urang waras. Nan bacakak mamparabuikan sawah, urang gilo apo urang waras? Urang waras. Urang gilo mah pandai bacakak. Pandai. Jadi, ka jadi urang gilo apo ka jadi urang waras? Jadi urang gilo se lah. Beda urang gilo jo urang waras tu apo sabananyo? Caro galaknyo. Ko contohnyo urang gilo. Ko urang waras. Iya. Awak biarlah jadi urang gilo se lah. Kalau urang gilo nyo galak sorang, kalau urang waras galak basamo. Oh, batua lah tu. Ah, baa pulo lagunyo? Baa pulo lagunyo, Da Malin? Urang gilo ko? Kito danga. Mohon izin, iko semua hiburan. Sero jadi rang gilo. Yeah! Hey! Ha! Se! Yeah! Hey! Ha! Yo, urang gilo. Sabana sero jadi rang gilo. Rang gilo. Yo, urang waras. Urang waras. Sabana gilo pado rang gilo. Dima pai nan bisa lalok, diagiah urang bisa marokok. Marokok. Kama pai indak kanai tangkok, masajo mato bisa lalok. Yo One gilo, Bamalin gilo, nan penontonnyo galak pulo. Yo Ijum gilo, Ida gilo, nan penonton ka malamar pulo. Goyang! Hoya, hoya, yo! Indak tantu digigik rangik, sabana kebal jo panyakik. Jalani hiduik indaklah sulik, apo lai. Karajo panik. Yeah! Yo urang gilo, urang gilo. Urang gilo. Sabana sero jadi rang gilo. Rang gilo. Yo urang waras, urang waras. Urang waras. Labiah gilo pado rang gilo. Goyang. One, One. Tapi urang nan waras jadi rang gilo ko ndak ado di Padang, elok-elok urang waras sadonyo. Ndak ado doh. Yang gilo Jum Sikumbang sorang. Ah, itu makonyo bagabuang jo ISMI. Jadi manggaleh ndak bacakak-cakak doh. Iyo. Jadi untuk sanak-sanak di rumah, saksikan taruih. Indak pernah paniang. Hanya di Padang TV. Apo lai karajo bagunjiang. Kini kami baduo pamit di akhir kata. Indak ado mangecek pipi santiang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapalo ndak pusiang. Indak ado Bang Malin mangecek santiang. Mangecek santiang. Iduik bebas kapalo ndak pusiang. Yo Ijum gilo, Ida gilo. Ida gilo. Nan Bang Malinnyo ka sato pulo. Indak sato. Yo One gilo, Ijum gilo. One gilo. Nan apa-apa tacangang sajo. Goyang. Ye. Lain nan ka sato gilo. One gilo. Jan lai rancak kan tu? Ida gilo. Rancak masuak ISMI lai. Jum gilo. One gilo. Bunda Ade gilo. Bang Udin gilo. Bang Gilo, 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 gilo. Saksikan taruih Malam Bagurau. Bagurau kito malam ko. Sampai jumpa di Sabtu akan datang bersama Malam Bagurau Padang TV. Malin dan Tina pamit. Yo, urang gilo. Urang gilo. Sabana sero jadi rang gilo. Hey. Yo, One gilo. One gilo. Nang Bang Malinnyo ragu ikuik pulo. Indak tantu digigik rangik. Sabana kebal jo panyakik. Jalani hiduik indaklah sulik, apo lai. pulo sakik. Goyang! Yo urang gilo, urang gilo, sabana sero jadi rang gilo. Yo Ijum gilo, One gilo, One gilo. Ida Monica. Sato gilo. Nan sato pulo. Goyang, hey! Ma ado urang gilo kanai super vaksin? Tak ado doh. Ma ado urang gilo kanai tilang? Tak ado doh. Iduik urang gilo. Bunda dek gilo. Tapi urang gilo pandai malagu. Iyo, sero jadi urang gilo. Amri Ketama gilo. Kok bapikia indak pernah paniang. Apo lai karajo bagunjiang. Indak ado mangecek anyo nan santiang. Santiang. Iduik bebas kapalo ndak pusiang. Indak ado mangecek anyo nan santiang. Iyo, santiang. Iduik bebas kapalo ndak pusiang. Yo Bang Malin gilo, Ijum gilo. Ijum gilo. One Tina nyo ka malamar pulo. Yo Idam gilo, Ijum gilo. Nan penonton ka ikuik pulo. Pemain keyboard ikuik gilo. Oke, itulah sebuah lagu Urang Gilo. Itu untuk hiburan. Ya.